Pomaže Bog. Dragi prijatelji, ljubitelji i poštovaoci naše srpske narodne pesme. Bog vam dobro dao pred jedno izuzetno druženje sa srpskom narodnom muzikom sa Kosova i Metohije, koju su sa radošću pripremili učenici veronauke zajedno sa svojim veroučiteljem Đorđem Radojkovićem. Lepota narodnih pesama sa Kosova i Metohije i stare Srbije, njihova prepoznatljiva tematika i samosvojstvena muzikalnost otkrivaju neizmernu dubinu i čistotu duše naših narodnih stvaralaca. U njima su lako uočljivi motivi koji su zajednički svim pesmama srpskog naroda, ma gde on živeo. One finim, odmerenim rečima i snažnim slikama otkrivaju radost, tugu i patnju, mnoge naizgled neobične detalje svakodnevnog života, umivenog jutarnjom rosom, okićenog zvezdama i obasjanom mesečinom, ispunjenom pesmom ptica i žuborom vode. To muzičko narodno stvaralaštvo je neizmerno blago tradicionalne kulture i naša je dužnost da ga negujemo i sačuvamo od zaborava, bar ono što je od njega ostalo. U predivnim pesmama u kojima ćemo večeras uživati, iskreno rodoljublje i nežna čista ljubav su osnovni motiv. Uvereni smo da ćete uživati u programu. A sada će vam se obratiti naš veroučitelj Đorđe Radojković. Pomaže Bog, mili srpski rode. Ovih dana, kada celo srpstvo svetosavljem diše, u okviru manifestacije svetosavske svečanosti, muzički sastav učenika veronauke pripremio je koncert lepih srpskih narodnih pesama. Poslednjih godina sve više učenika koji idu na veronauku, pa je radost crkve velika. Jer veronauka nije predmet, veronauka je život. Ona je voda živa sa izvora evanđeljske nauke i svetosavske duhovnosti koja nam otkriva istinski smisao našega života, a to je život u zajednici sa Bogom i našim bližnjima. Želim svima da vam se zahvalim u naše ime od srca što ste došli večeras na ovo muzičko veče koje smo s ljubavlju i trudom pripremili za vas. Srbi, Srpkinje i mili Srpčići, ugledajmo se na našeg svetitelja Savu i hodimo putem koji vodi u život večni, sve u životu radeći u slavu Božiju, roditeljima našima radost, a crkvi i otadžbini našoj na korist. Amin. Sada dve pesme, Petlovi pojev i Mario deli Bela Kumrio, koje će nam otpevati Đurđina Vasilijević, učenica osnovne škole Ratko Mitrović, i Ana Trifunović, učenica osnovne škole dr. Dragiša Mišović, uz pratnju muzičkog sastava učenika veronauke.
svirali ne većoj od detinjega prstića, možeš poneti cijelu Srbiju. Krila Bog ne dade čoveku, no anđelima. Umjesto krila, Bog je čoveku dao pesmu, da na njoj može leteti kao anđel. Ako je išta u čoveku anđelsko i božansko, onda je to pesma. Pesma je bestelesna kao i duša čovekova. U pesmi duša naroda obitava. Telo čovekovo zemlji teži, a duša i pesma nebu u visine. Sve što se običnom rečju i pričom ne može iskazati, staje u pesmu i svirku. Zato se pevanje i sviranje nikada ne može rečima ispričati. Pesmu možeš samo čuti i osjetiti onim svojim duhovnim čestima iz kojih je i sama pesma sastavljena. Poput proletnog vetra pesma leti visoko nad zemljom i lebdi nad vodama. Ona je krilati duh i duša čovekova i narodna. Nevidljivo treperenje pesme prolazi kroz sve zidove i bedeme. Tvrđave za nju ne postoje. Prolazi kroz ključaonice, dveri i okana zatvorenih. Vazduša sa struja pesme i svirale je najtvrđa granica naroda i država. Tvrđave i gradovi od kamena osvajaju se i ruše i lako zarastaju u trave i žbunje. Kuće i dvorci se pretvaraju u pepeo. Jedina i nerazrušiva granica i tvrđava naroda je pesma i svirka. Čuješ je, a ne vidiš je. Postoji, a nevidljiva je. Neopipljiva je kao duše. Mačevima je ne možeš iseći. Strijelom je ne možeš pogoditi. Kopljima je ne možeš probosti. Oganj je ne može sagoreti. Voda je ne može potopiti. Zato čuvaj svoju pesmu i svirku kao dušu svoju. Dve prelepe i dirljive pesme sa Kosova i Metohije, Simbil cveće i zapevala Sojka ptica, otpevaće Đurđina Vasiljević i Ana Trifunović. Simbil cveće, simbil
Sretneš stranca, ne pitaj nikad ko je i odakle je. Pusti ga da zapeva ili zasvira i sve će ti se samo kasti. Odmah ćeš znati da li je Bugarin ili Grk, da li je došao iz ravne Ungarije ili iz prekomorskih zemalja. Ako mu jezik ne možeš razaznati, njegovo pevanje i sviranje uvek ćeš razumeti. Gusle i diple, trube i tambure, svirale i citre, govore sve jezike ovog sveta. Ali kao što ptica ne izneveri svoj pev, tako ni jedan narod ne može pevati tuđim glasom i tuđu pesmu. Šta bi bilo da Slavoj zagrakće, a lastavica zapućpuriće? Ne bi to bilo prirodno niti Bogu ugodno. Nek uvek orao klikće, čuk čuče, a svaki narod neka peva svoju pesmu svojim glasom. Nije zlo čuti i znati tuđu pesmu. Zlo je zaboraviti i ne znati svoju. Teško onome ko svoju pesmu ne peva. Čujte kosovsku pesmu Ajde Jano kuću da ne damo, duhovnu pesmu svetog vladike Nikolaja Znaš li ko te ljubi silno i srpsku narodnu pesmu Oj vesela veselice u izvođenju muzičkog sastava učenika veronauke. Ajde
na kraju, prije nego što svi zajedno zapevamo pesmu Ječam žela Kosovka devojka, želimo da se u svoje ime i ime organizatora zahvalimo svima koji su nam od srca pružili podršku i pomoć u pripremanju i realizaciji ovog svetosavskog koncerta. U muzičkom sastavu večeras su za vas svirali harmoniku Lazar Vuković, učenik osnovne škole Ratko Mitrović, violinu Vuk Grujić, učenik osnovne škole dr. Dragiša Mišović, gitare Jovan Novaković, učenik osnovne škole Ratko Mitrović i David Glišić, učenik osnovne škole Ratko Mitrović. Frule, naručitelj Đorđe Radojković. A divnim glasovima pevale Jana Trifunović, učenica osnovne škole dr. Dragiša Mišović, Jovana Tanasković, učenica osnovne škole dr. Dragiša Mišović, Đurđina Vasilijević, učenica osnovne škole dr. Mitrović i Teodora Paunović, učenica osnovne škole Filip Filipović. Ječam